Hindî ez bêjim nayê te wesifkirin, ez hindî pê keyfxweş im. Belê, destpêkê pîrozbayê hemî heval xwe derçûyî dikim, spasî hemî mamosta û seydayê xwe dikim. Bi mandîbûna we digel me de mayê 5 sala. Rastî jî dilxweşiyeke nayê te wesifkirin û yekcar heke dêk û bav digel mirovî bin û palpişt bin bo mirovî ev roja nazivirin. Destê her dayikekê maçî dikim, destê her bavekê maçî dikim yê ku palpişt bin bo xwendin û berdewambûna talebên xwe. Hesekê gelekî xweş e, bab çiya ye. Dilê dayikê jî dilovaniya dinyayê hemiyê ya tê de. Xwedê dayik û bavê te hemiya bo bêrî bin. Şekê spasiya we dikim. Hûn ji min negirin ez dengê min neketiye. Ez gelekî keyfxweş im. Hezar cara şikir ji bo Xwedê nimeta Xwedê elhemdulillah baş e. Bawer bike hindî ez bêjim nayê te wesifkirin ez hindî pê keyfxweş im. Hezar cara şikir ji bo Xwedê. Ez memnûn im.